mawtawte hong piak bek tham lo in ah, tuni in ah amah Nipi ni siangtho ni, tuni a nute ni a muak thei ding i nuntakna hong cing hong kem i biak Pasian minthanna, Pa ukzawhna gualzawhna tang masa ta hen. Nakpi takin i lungdam hi. Tuni pen nute ni hi mawk ahih tak ciangin ah nute pen i pahtawi lo phamawh hi. Halleluiah. Topa a thakin ah nute, Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Hih taka hong kikhawm nute ahi zongin ah, online pan a hong en nute ahi zong tuni in ah a thakin ah Topa in ah cidamna, ludamna, khansauna hong piaksak ta hen. Late 128, tang 5na, 6na sungah cih mah bangin ah Topa in Zion panin amaute thupha hong piaksak in ah, amaute a khan sung tawntung in ah Jerusalem nopsakna mu in ah cidamna, ludamna, khansauna le tu le ta, tusawn ta mu zo dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Jerusalem nopsakna, Israel nopsakna amaute tung tungsak ngiat ta hen. Nakpi takin i lungdam hi. Tuni in ah nupi makaite in ah hun nung kha in ah, nute ni ciangin ah hun nong zang thei diam cih tak ciangin ah kei zong ka laisai kiangah zang thei lo ning ei ci-in ah ka kici vua. In ah kua hiam bel hong ci dah mai ning in ah, i chairman nu dan pian khat hi tuak in ah aw pen khum sohsoh zazen in ah, in ah hong hopih in ah, a na lo takin ah hong ci ziahziah lel in, in ah a kisap leh thu hong hilh inla, a kisap leh hong tai in hong ci ahih tak ciangin ah, din tak ciangin ah hong sawlte thu dan in ah hong gen ding ka hih manin ah, note lungsim dan na kituak kei leh lah, tuni in ah a masa pen in ah, bangci ni a mawh mah in ah hong gen masa ing ei maw. In ah hong sawlte in ah ci ziahziah in ci lel ahih tak ciangin ah a na lo takin ah, tuni in ah ci ziah a ci ciangin ah a mawk cih hi lo ding, Lai Siangtho sung tungtawn in ah a ci ding hi hang ei guai. Halleluiah. In ah nakpi takin lungdam in ah tuni pen Mother's Day cih mah bangin ah, Nute ni pen Lai Siangtho sung et tak ciangin ah nute ni bawl nading peuhmah gen lo hi. Mun khat bek ah zong om lo hi maw. Nute ni ahi zongin, pate ni ahi zongin ah, tate ni, tanute ni ahi zongin ah, pi le pute ni ahi zongin ah, Topa Jesu suah pawi nangawn zong na bawl un cin kigen lo hi. Ahi zongin ah, Lai Siangtho sungah kigen loh hangin ah, i mi masate in ah, bawl ding hoihsa uh ahih manin ah, nute ni pen tuni ciang dongin ah, US gam le mun tuamtuam ah kibawl ahih mah bangin ah, nute ni hong piankhiatna a masa pen in ah gen nuam masa ing. Dena cih mah bangin Lai Siangtho sungah bawl ding a gen loh hangin ah bawl ding hoih kisa hi. Ahi zongin ah Pasian khengval a i gen ding a hoih loh bek hi a, nu hong piak Pasian tungah i lungdam koh ding le nu hong piak Pasian tungah lungdam koh ding banah i nute tungah i lungdamna lahna ahi zongin ah, i nute tungah pahtawina ahi zongin ah, tua i kilah theih nading pen a thupi mahmah ahih mah bangin ah, tuma kum 100 val lai in ah, kum 1905 kum in ah, i Anna numeinu khat, West Virginia a om, Westboro khua a om hi. Numeinu Anna Jarvis in ah, 1900, tua i a nu in ah Anna Maria, Ann Maria in ah 1905 kum May kha ni 9 ni in ah, hong nusia hi. Hong nusiat khit zawh a mai kum tak ciangin ah a tanu Anna Jarvis in ah, aw, nu, a nu pen phawk lua ahih manin ah, tua kum 1 a cin khit tak ciangin ah, pawlpi kemsiate, upate sam in ah, mipite sam in ah, nu phawkna ci-in ah bawl in ah, tua khit zawh kum sim in ah hong bawl toto bek tham lo in ah, amah nangawn in zong nute ni bawl ding hoih hi ci-in ah campaign hong bawl in ah, tua khit tak ciangin ah i White House, i innkangpi dongah thu hong tung tak ciangin ah, tua panin ah President a sem hi Woodrow Wilson in ah zong, aw, hih pen hoih mah ve e, nute ni bawl ding hoih sa hi in ah, 1914 kum May kha ni 9 ni in ah, nute bawl ni hoih, bawl ding in ah hoih sa in ah sign thu ngiat in ah, tua ni a kipan in ah, May kha ni 9 ni tawh kinai pen ahi hi. Nipi zawh, May kha nipi zawh ni 2, second Sunday ah pen bawl ding hoih sa in, tua kipan in ah a kizang to suak hi a, tu-in ah kum 114 bang pha in ah, tun tak ciangin ah US gam sung bek hi lo in ah, leitung mun tuamtuam, Kawlgam, Vaigam ahi zongin ah nute phawkna ni kinei in ah, nute tungah i phawkna, nu a nei laite ahi zongin, a nei nawn lote ahi zongin ah, nute itna ngaihna late sa in ah, nute tungah thupha kidawh in, ahih kei leh nute tungah lungdam kohna ahi zongin ah, pahtawina ahi zongin ah, tua bangin ah ei hih theih zah ciat in ah nute kipahtawi hi. In ah tuni zong Topa'n thupha hong pia in ah, i biakinn sungah pulpit dim letzah dongin ah nu tampi tak hong pia hi. Halleluiah. Nakpi takin i lungdam hi. In ah i pite, i senior ci zong ni, hih lamdan le hih lamdangte i pau le senior, kum 60, kum 70 a val pha khin bang a 20 phial bang a om hi ta mawk in ah, tua nangawn zong hong pai thei lo, Nu Dim Ngo ta pawl zong a mu kha lo suak hi in ah, hong pai thei khat le nih zong om in ah, ahi zongin ah Pasian in thupha hong pia in ah, i nutekte ahi zongin ah, nute tampi tak i pawlpi sungah thupha hong pia in ah, nu hoih tampi tak hong piaksak ahi manin nakpi takin Pasian hehpihna phat masa hang. I nute Topa'n thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah, leitungah a khum penpen kammal kigen ding ci leng nu cih kammal hi ci. Nu pen kilo mun pen in ah, kilo mun pen kammal zong hi maw. Lungkhamna dahna i tuah tak ciang ahi zongin ah, i innkuan sungah ahih kei leh mun khat peuh accident i tuak tak ciangin ah, "O nu aw," kici in ah, nu mah kilo tangtang hi mah taw. "Pa aw," kici ngei lo ahi na. Nu mah kici tangtang ahi ve maw. Kawlten nangawn in zong paunak khat nei in ah, "Khualou tai mah a mih tah," ci in mah taw. Hih bangah i tuk tak ciangin ah, aw, nu mah kiphawk, nu mah kitanta in ah, nu mah kiphawk hi. Tua ahih manin ah nu cih kammal pen a khum ngiat hi in ah, nu cih khit tak ciangin ah, nu i a khiatna pen itna, i sung pana hong pusuak, "Nu aw, hong it ing," ci-in ah, dan in ah, siapa'n hong gensak mah bangin, "Nu aw, hong it ing," ci-a, i nu pen itna, bangci dih a, hong itna ahi zongin ah, i nute tungah itna i lah theihna pen nu cih kammal sungah zong kim khin in ah, tua in ah, nu cih kammal pen Hebru pau in ah pen Emah ci-in ah, cihnopna Emah a khiatna in ah pen, Emah a khiatna in ah khuituah, mattuah cihna hi in ah, innkuan sungah, i ta i naute kikal ah ahi zongin ah, u le nau sungah kikal ah ahi zongin ah, thusia lasia om leh zong i nute mah, mate, inn sungah i nute mah, inn sungah i mote mah, inn sung mah, i tanute mah in ah hong khuituah pen amah mah ahi in ah, nute mah pen inn sungah vai hong puak leh thupha ahi zongin ah, thusia ahi zongin ah, na khempeuh pen nute tungah muti hi lian hi. Tua in ah innkuan sungah zin le leng lai neih tak ciang i zinten zong nop a sak le nop a sak lo zong, i innkuan nupite tungtawn panin ah zinten zong nop a sak le nop a sak lo kimu thei hi. Tua ahih manin ah nute tungah na khempeuh muti ahih manin ah nu, happy wife, happy mothers a ci mah, happy wife, happy life hi ziau lel hi. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah nute i hoih nak leh innkuan sung hoih hi pah lel hi maw. Nute a nop nak leh innkuan sung nuam. Ahi hang nute nuam khol loin, a gina khol kei leh innkuan sung zong a nop zah ding a nuam khol lo thei hi. Tua ahih manin ah nute tungah pen innkuan sung kilamna sungah nute pen a kisam penpen ahi mah bangin ah, nute pen innkuan sungah a khuituahte, a mattuahte hi ci-in ah kigen in ah, nute i phawkna pen a tuam tek ci ni in ah, leitungah US President te zong in ah, i mi minthangten zong hih ciang ka tun theihna ka nu hang hi ci-in ah gen tek uh in ah, kei zong pen ka nu ka phawkna tawmkhat thudang pai man ka gen nuam a. In ah ko pen unau pasal nih le numei thum pha in ah, kei le Ka nau pen a neu pen pasal hi in ah, a u pen kei hi in ah, a neu pen ka nau pasal hi in ah, ko gel kikal ah numei thum om in ah, en ka nau pen a neu pen sim loh, ko a u teng pen Zangkong ah suak in ah, nidang in ah ka pa Zangkong ah kumpi nasem om ngei ahih manin ah Zangkong ah suak in, 1979 kum tak ciang ah, ka pa'n Kawlpi ah inn khat na nei in ah, tua inn ah pension tak ciang inn ciah to in ah, Kawlpi ah 79 kum panin ah kikhangto suak hi in ah, tua ka nau a neu pen a piang hi in ah, tu laitak Atlanta, Georgia ah om in ah, amah pen dentist Doctor Tuang Khan Lang hi in ah, Kawlgam ah dentist kum khat val sem in hih lamah hong tung hi in ah, tu laitakin ah zi le ta nei in ah, tu laitakin ah Atlanta om uh hi. In ah Pasian in ah thupha hong pia in ah, ka pa pen a pension i kumpi sung panin ah pension lak khit tak ciangin ah, Pasian na sem in ah, humbit Pasian na sem hi. In ah, Pasian na a sep cil in ah pen a khasum pen tua lai in ah 150 bek hi. 150 bek hi in ah, 150 pen tua lai in ah antang ip khat le sathau bung khat cih ciang bek kingah in, tua lo peuhmah pen nuntakpih, nuntak theih nading pen khat zong om lo. Ahi zongin ah ko innkuan hih ciang ka tun theihna uh, ko unau teng hong vak le hong khoi pen ka nu na hi mawk ahi ve. In ah ka pa pen amah evangelist, Pasian nasem, Pasian sapna ngah ahi mah bangin ah mun khempeuh, Zogam, Vaigam, India, Mizogam cih dan in ah, Lusei gam khawngah, Aizawl khawngah a zin kawikawi khat hi in ah, inn ah pen ko ka nu bek tawh om in ah, tua pen khasim in ah a sei in ah tuat tak ciangin ah ka nu in ah sum lutna tua zah, sum paina tua zah ci a tuat tak ciangin ah sum paina pen a zah sawm bang pha in ah, ahi zongin ah leiba ngei lo. Halleluiah. Tua pen ka nu in ah ko a tate hong it man a, mawk om lo in ah, i nute mah in ah innkuan sung khual in ah hong khoi in ah, zingsang tho baih in ah, anteh mehgah peuh tat theihna mun khuano lamah va tan in ah, Kawlpi khua sungah zuak zel in ah, zi ah va zuak zel in ah, tua teng tawh ko teng hong vak na hi gige in ah. In nidang in ah, Tedim khawngah i lawmte ciamnuih zel bangin ah, i Vangteh panin ah, nupi pawlkhat Tedim ah zingsang tho pai baih in ah, Tedimte, Tedimte, so vo, so vo, lumlum kei vo. Singgah bo, an kam bo, lei vo, lei vo, ci dan khat a maw. Ka nu zong amah Vangteh mi mah hi in ah, in ah, tua dan mah amah pen mi thawh mah, ko thawh mah nangawn ah zingsang tho baih in, tua bang a, an kam khawng, gawbi lum khawng peuh tua bang a tan zel in ah, Kawlpi khua sungah va zuak zel in, tua teng ah tawh ko pen a na nungta ci leng kikhial lo. Hi in ah ka pa bel a kha bang a va zin in tua bang hong ciah zel. Ci bang dan in ah tua pen ka hi ci ngaihsut tak ciang, aw, ka nu hong itna mate, nute in tate hong khoina, i mawk om lo in ah tua bangin ah zi khawng va pai in ah sum khawng va zong zel in, a muh pek khat pek nih tawh meh ding meh gah ding khawng lei zel in ah tua bangin ah ko tate hong vak na hi mawk ve ci in ah ka na phawksa in ah, ko tate bang pen na khat zong hong semsak lo, lai bek hong ensak hi zen ei ve ka nu bang maw. Lai hong simsak, Zangkong ah kei tan nih dong kai in ah, khatvei vang pen tu dong mangngilh thei keng. Lai ka sim nop loh, ka tha a dah piah tang ka nu bang ka gei pan a ciang tawh hong cing niat e maw. Ciang tawh hong cing niat in ah lai ka sim loh tak ciang, ciang tawh hong sat thei zel ei ve. Tua pen khitui namtui tawh kikap kei liang in ah, a tua kap kawm mah lai kisim hi in ah. Tua pen i nute hong itna na hi mawk ei ve. Hong deihsak hi mawk ei ve maw. Pil ding hong deihsak hi ciangah lai sim ding pen hong deihsak ngiat ahih manin ah, tua pen tu dong mangngilh thei keng in ah, tua bangin ah, ciang tawh hong uk ngiat in ah, in Kawlpi ka tun tak ciangin ah zong pen tua lai khawng Kawlpi khawng a mei hih bang electric cih khawng a om nai lo hi in ah, in khuai meivak khawng tawh lai kisim ci bang dan hi in ah, tua bang, tua zah, tua dong mah a Topa in ah i nute a tangsapna bangbang na khat peuhpeuh amau mah in ah hong lunghimawh in ah tua dan in ah hong pattah, hong khansuah, amaute tungtawn Topa'n thupha hong pia in ah ko unau pen hih ciang a tung thei suak in ah, in Pasian nasem innkuan sung pan a kikhangkhia ahih mah bangin ah, sum le pai ahi zongin ah na khempeuh a kicing khat zong om lo. Ahi zongin Pasian thupha hong pia in ah, ka pa pen Pasian nasem hi in ah bangmah a neih loh hangin ah i ka u ka nau uh ci mai ni in ah i ka pa sanggamte ahi zongin ah tuate ka pa Khaite, ka u Enkapte khawng zong pen na na hau thei mahmah uh hi tak ciang Pasian in amau hauh hun ah kei zong ka sang hong zosak in ah, kum khat kum hong zosak in ah, tan sawm zong hong hongsak in ah, lui chun khawng paisak in ah, Kawlpi khuabup ah lui chun na pai, tua tak ciangin ah, Mandalay Meithila zong pen galkap border sang ah zong va om in tua mun ah zong Kawlte lak mah lui chun khawng na pai thei in ah, lui chun bang tan 7, tan 8, tan 9, tan 10 na lui chun a na pai hi. Pasian hehpihna tawh Topa'n thupha hong pia in ah, tan 10 kawn ding tak ciangin ah ka pa in ah nang pen siavuan ding hi teh ci in ah thungetna hong neisak in ah siavuan suah nading ah thu ngetsak in, pawlpi mite kiang ka tapa siavuan suah na, siavuan lai ngah ding thu ngetsak in ci in ah siavuan lai bel ngah sam napi in ahi zongin ah mihing siavuan hi lo in ah ganhing siavuan hi sese in ah. Tua hi in tua pen zong pen thu nget tak ciangah zong Pasian kiangah mate a tih cia i deih lian maw, i nget ding pen thupi mahmah hi ci in kei zong pen tua hun sia 88 kum a ye khin tak ciangin ah, a siavuan, a ganhing khawng lah it, ki-it zo lo ahih tak ciangin ah ci in ah ka major khel in ah tua hi ciangin ah Zangkong tung sing, Zangkong ka tun tak ciangin ah gamdang lah pai nuam, Pasian thu lah thei nuam ka hih manin ah Lai Siangtho sang kah kawm le i a ui ten tawh tenchia zo in ah 97 kum in ah Lai Siangtho BTA zo in ah a ui ten tawh zong BSc zo in ah tenchia tawh hih US hong tung hi in ah Pasian in a doctor ding mah hong siam hi ding ve, hih teng ka tun tak Topa in ah a Lai Siangtho mah hong sinsak in ah bachelor pan hong zomto kik in ah master hong zo in ah nungkum in ah D.Min hong zosak veve ahih manin ah, Topa in ah a doctor ding mah Topa in hong siam veve hi ci, tua zong Pasian hehpihna ka phat hi. In ah Topa in thupha hong pia ci ni in ah i nute tungtawn manin ah thupha tampi tak kisang a, tuni zong ka nu hong dampih lai in ah kum 80 pha ta hi. Amah a cidam, a mit zong hoih mahmah, a bil zong ngong vet lo in ah laikhak pen hat, citak a hat in ah nisim a lai hong khak den in ah lawmnu bangin bel bang hih hih na hiam, sun tawh zan tawh ci in ah lai kikhak zel in ah ka nu tawh ci bang dan in ah tu nute ni zong tua dan mah nute itna mah phawkna in ah lai kikhak zel in ah amah zong US gam ah hong om ngei in ah ko tawh kum 3 val bang om in ah nidang in ah Texas ka omna uh hi in ah tua citizen ka hih suah tak ciangin ah nute pate sap theihna om tak ciangin ah ka pa lah 2012 kum hong nusia in ka nu sam in ah hong tung thei in, tua tak ciangin ah ko lah ei mi lah hih Tulsa dan a kitam khol lo, mun khat mun khat i kop nading pen nai lang bang kipai hi mawk ahih tak ciangin ah, naupangte lah sang kah, ko lah nasep tawh inn ah kawm om ngei lo ahih tak ciangin ah amah pen cim lua ta ahih tak ciangin ah, no kei bek hong nusia sia in thongkia bangin hong ci mawk in ah ciah nuam ing a cih tak ciangin ah bangbang hi zong i le bang le ci in ah amah zong amah i suahtakna mun ah kiciahsak hi mai ta hi. Tua in ah nu bel ko kiangah kum 3 val bang om hi in ah ahi zongin ah hong dampih lai in ah kum 80 val hong damsak lai ahih manin ah nakpi tak Pasian hehpihna phat hang. Phat ing ci ni in ah kei nuai ta maw. In ah hiah Piantet galkap mang hi, Napoleon in zong pen Piantet gamah nu hoih tampi kisam pen hi ci hi. Nute mah i lungsim hong zo pen hi. Princess Diana a sih lai in ah zong mi tampi tak pa kual pia in ah Princess Diana phawkna, itna thu tuamtuam kigen a la in kisa in ah a tapa tegel William le Henry in zong pen pa kual khat pia uh in ah tua a pa kual tungah pen kammal dang peuhmah hel lo in ah Mom ci in ah nu cih hi ziau lel hi. In ah lai dang gelh lo in ah ahi zongin ah lai kigelh tuamtuamte khempeuh sangin ah tua nu cih kammal pen a mukha khempeuh a lungsim sukha in ah, nu cih kammal pen a thupina, a khumna pen kilang mahmah hi. Tua mah bangin ah leitungah mi minthang pawlkhatte nute pahtawi zia en le hang zong America gam president a sem masa George Washington in zong ah numei lak panin ah ka nu mah hoih pen ka sa a, ka nu hangin ah hih ciang ka tung hi ci hi. Tua mah bangin ah US President a sem ngei sung panin ah John Quincy Adams ahi zongin ah, Abraham Lincoln ahi zongin ah, Ronald Reagan ahi zongin ah, ka nu hangin ah hih ciang President a sem kha hi ci-in ah ci tek uh hi. Tua ahih manin ah hih mite in ah a nute itna uh, thupi a sakna uh a gen bek hi-in ah, ei gen zong kihel nai lo hi. I nute itna, i zahtakna, i pahtawina kammal khat tawh gen ni ci lehang bang ahi tam? Nu hoih a nei Pasian nasem minthang pawlkhat zong en le hang in ah, John Newton in zong pen, John Newton i nu Elizabeth in a tapa Newton pen Pasian nasem khat dingin ah a neu tung a kipanin ah, Pasian tung ap in ah thu ngetsak hi. Ahi zongin ah John Newton pen tawlkhat sung Pasian phawk lo in ah zu le sa tawh kidiah in ah, Pasian thu tawh kituak lo hih sal zuakna, slave, mate, US ah nidang a i mivomte sal a kizuak cih, tuate a nasem ngei khat na hi in ah, tua na nasem hi ci. Ahi zongin ah a nu thungetna Pasian in dawng ahih manin ah hun khat tak ciangin ah John Newton pen hong piangthak in ah, hong kikhel, hong piangthak in ah, tua hi tak ciangin ah aman tu laitak a leitungah a minthang mahmah, tuni ciang dong a tul ngei lo Amazing Grace, mate, lamdang hehpihna thupha cih tua la hong phuak hi. Tua la pen ei Khristiante lakah a minthang pente lakah khat zong hi pah hi. Tua hi tak ciangin ah Sia Scofield a suah zawh a sawt lo in ah a nu'n hong sihsan hi. Ahi zongin ah, a tapa Pasian nasem dingin ah a nu in ah, a nu Elizabeth in ah thu ngetsak man hi ci. Tua Scofield zong pen hong gol tak ciangin ah Sydney hong semin nuamsa in ah zu le sa tawh kidiah in ah om hi. Ahi zongin ah a nu thungetna Pasian in dawng in ah piangthak in ah, tapidaw mawngmawng bek hi lo in ah Lai Siangtho etteh theih ding hilhcianna Scofield Reference Bible nangawn zong pen hong gelhsak hi ci hi. Tua mah bangin John Wesley te nu Susanna Wesley in zong Pasian thu tawh a tate khauhtakin ah pattah in ah nisimin ah tate khat khit khat thu hilhin thu ngetsak den in ah, tua mah bangin Pasian thupha pia in ah John Wesley Pasian nasem minthang khat hong suak bek tham lo in ah a sanggampa Charles Wesley zong pen laphuah lamah Pasian mizat mahmah khat hong suak hi ci hi. Tua mah bangin ah, Lai Siangtho sungah zong en ni ci leng pen nu hoih pen tampi tak om a, en ah, Noah zite ahi zongin ah, Moses nute ahi zongin ah, Ruth ahi zongin, mate, Deborah ahi zongin ah, a tuamtuam tampi tak om a, tuate khempeuh zong pen amaute i hanciamna, amaute i makaihna tungtawnin ah, innkuan sung cidamna, ludamna, suahtakna bek tham lo in ah minam sung nangawn ah zong hih i nu hoihte tungtawnin ah Topa'n zang in ah thupha pia hi cih mu hi hang. Lai Siangtho Thak sungah zong et tak ciangin ah Timote zong a nu Eunice le a pi Lois hangin ah Pasian mizat a suak hi ci hi. A nu le a pi in ah Lai Siangtho tawh Timote na na pantah toto ahih manin ah a tawpna ah a khang in ah, Pasian mizat hong suak bek tham lo in ah Paul i a it mahmah le a zat mahmah, a muan mahmah Timote hong suak hi. Tua ahih manin hih tunga te et tak ciangin ah tate nuntakna nute in bangzah in influence hiam, bangzah in thuzawh hiam, bangzah in ah mapang hiam cih pen kimu thei hi. Tua in Pasian a it a zahtak nu hoih a neite khempeuh pen mi hampha penpente hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah eite zong, eite lakah Pasian a it, mate, a thunget a hat, mate, lasak a uk, a siam ahi zongin ah, Tuni bang action lam khong lam tam maw ka ci sim pian hi ven ah, tuni bang lam kei mawk ven. Ahi zong action la zong a siam mahmah teng hi lai hang ei. Halleluiah. Nu hoih hi zahta hong piak, nakpi tak Pasian hehpihna phat hang ei. Topa nu hoih, i nute Topa thakin thupha hong piaksak ta hen no. Inah, tua mah bangin ah Solomon hun sungah zong et tak ciangin ah, Solomon zong a nu na na lim pahtawi mahmah hi ve. Solomon cih pen Lai Siangtho sung et tak ciangin ah, i kumpi Israel, Judah kumpite lakah a thumna hi in ah, a masa pen kumpi masa Samuel hi in ah, Samuel khit tak ciangin ah, David hi in, David khit tak ciangin ah Solomon. In ah Solomon Pasian thupha pia in ah, amah Lai Siangtho a genna bang, amah khit leh amah ma peuh, amah sangin a hau zaw, a pil zaw om lo ding hi cih zah dong a, Pasian thupha a sang, Solomon kumpipa hi in ah, Kumpite masa a lian 2 a neu 19 sungah, bang ci hiam cih leh Solomon in ah kumpi a sep sawt nai lo ding hi kici hi. Tua hun sungin ah Solomon in ah a nu bangci bangin ah zahtak bawl hiam cih leh, a nu kiangah, Solomon kiangah a nu hong pai tak ciangin maw, amah i a kumpi inn sungah, bang ei a, a nandawpi sungah a nu hong pai tak ciangin ah pen Solomon pen a tutna pan dingto hi ci hi ve. Dingto in ah, Solomon pen a mai tokhom tung pan a dingto in ah, a nu a muh teh dingto in ah, amah pen kikumpisak lo, tua teh kiliansak lo, tua teh kipilsak lo in ah, a nu pen zahtakna pia in ah, kumpi, Israel kumpi ahi hangin ah, a nu zahtakna tawh dingto ngiat hi ci. Tua teh a nihna ah, zahtakna piak, zahtakna pia in ah kunsuk hi ci hi ve. Kunsuk hi in ah, en bel zangkhol kei hangin ah, i nisuahna lamah Japan-te khawng, i Thai-te khawng zang mahmah hi maw. I zumah kun cia mi zahtak piak dan hi in ah, in Thai-te in bel a khut uh hi ci in ah, tua mah zahtak piak hi in ah, tua dan lian mah a, Solomon kumpipa in a nu hong pai tak ciangin ah, kunsuk in ah, tua bangin ah zahtak pia hi. In, tua bek tham lo in ah, a thumna ah, Solomon kumpipa a tutna tektek ah, a taklam ah, mate, kimanlahsak lo, kiliansak lo in ah, a tutna dingin ah tokhom pia in ah, a taklam ah a nu tusak hi ci. Tua ahih manin ah, amah pen kiniamkhiat in ah, kimanlahsak se lo in ah, a theih lo kinei lo in ah, a nu pen thupi bawl in ah om hi. Kumpite masa a lian 10 sungah Solomon in ah lengla dang khat nei ngei a, tua pen kua hiam cih leh Sheba kumpinu hi in ah, ahi zongin ah tua Sheba kumpinu pen a nu zah in ah bawl lo in ah, a pianna a nu mah zahtak siam, ahih manin ah, zahtak siam tapa hi mawk hi. Tua ahih manin ah, tuni in ah i nute i zahtakna, i thupi bawlna, i pahtawi siam lehang, leitungah a mipil pen, a mihau pen Solomon tawh a kibang ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah Solomon zong a nu a zahtak siam bangin ah, i zahtak i siam a leh Solomon kumpipa bangin ah ei tawh, nute pahtawi siam, a zahtak siamte i hi ding a, nute a zahtak siam, a pahtawi siam mite pen leitungah mipil pente hi pah a, a nuntakna zong Pasian in ah thupha hong piak pelmawh ding hi. Halleluiah. Khai le guai, Lai Siangtho i sim ding mangngilh pak in ah, Lai Siangtho, mate, nu hoih cihna tawh kisai i theihsasa ahih mah bangin ah, Late, Paunak 31 sungah, media ten Paunak a lian 30 a neu 10 panin ah 31. I vekin ah simkhawm dih ni le guai. Khat, nih, thum. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A pasal in muang mahmah a, a innsung uhah an nek kitasam ngei lo uh hi. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. Amah in samul le khau zongin thanuam takin na sem hi. Amah in sungbukte vanpua tembaw bangin gamlapi panin an hong ciahpih hi. Phalvak tung ding zingtho an nek ding teng limtakin bawlin a nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi. Amah in leitang hoih penpen zonga a thalawhsa sum tawh a lenggui lo ding a lei hi. A nik singtenin a puan ban ziala thalawp takin na a sem hi. Amah in a nasemte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin nakpi takin na a sem hi. Amah in khaukhekin a puan ding gantawm hi. A zawng mite tungah amah cing mahmah a, a cimawh mite tungah huhna a pia hi. A innkuan buppi puanlum guanzo ahih manin phalbi tun ding lunghimawh lo hi. Amah in a puan ding khuitawm a, saihadial puansan vive a silh zo hi. Thukhen upate lakah a pasal a tut ciangin mite lakah a kitheihkim mi khat ahi hi. Amah in puankhui-in kawnggakte zong bawl a, sumbukte tungah tuate a zuak hi. Amah a thahatin zong kizahtak a, mailam hun ading a lung patau lo hi. Amah in a pilna tawh thu gen a, kamkhum takin ah pau hiathiat hi. Amah in a innkuan sung kisapna teng sem a, a tawntungin manlah den hi. A tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah a, zi hoih tampi a omte hangin nang kan a hoih kuamah om kei, ci-in a phat hi. Ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. A sepna khempeuh hangin amah phat un, mi khempeuh in a zahtak ding a kilawm ahi hi. Amen. Khut bek ziahziah ding lele. En, danin kong gen bel thu masa ci ni na. En, lawp la liang ina. Lai Siangtho i sim ding mangngilh kha pak ina maw. Ina hih mun sanah pen, ka deih pen a manpha mahmah numei cih. Tuni bel, thulu pen nih khawng suah nuam hang ina, khat pen a manpha mahmah numei. Ina, tuate Pasian minu, ahih kei leh Pasian mihoihnu, the godly woman cih hi na, tuate, a khat leuleu ah pen i Nute, nu hoih a kisam mah bangin ah nute i panmun bang hiam cih zong kigen nuam hang in ah, a nihna pen nute i panmun bang hiam cih leh i theih dingah pen na pasal na lutang hi cih thulu tawh, tua tawh hong khup ding hi. Tua ahih manin ah, hong cimtak kei un la, tuni in ah, nute ni ahih mah bangin ah nute tawh kisai hanthotna ahi zongin ah, pahtawina ahi zongin ah, Lai Siangtho sungah om bangbang kei gen hi lo maw, Lai Siangtho sungah om thu teng mah kigen nuam hang in ah, hih munah Paunak lian 31 a neu 30 sungah, tua sungah ngaihbanna in ah zuaupi hi thei a, mate melhoihna zong pen maimang thei hi ci-in ah, Sia Kam Khua Thang in ah pen melhoihna zong a mawk napi ahi hi. Ahi zongin ah Topa zahtak numei in ah a phattak ahi hi. Ngaihbanna in ah zuaupi hi a, melhoihna zong a mawk napi ahi hi. Ahi zongin Topa zahtak numei in ah a phattak ahi hi. In ah Topa zahtak numei pen a phattak, a man nei, Pasian muhna ah a thupi hihna Solomon in zong na gen in ah, Solomon pen dan a i gen mah bangin ah mipil, mihaupi ahih mah bangin ama khan sungin ah i thugen la siam ahih manin ah, a thugen in tak ciangin ah, khuakim a omte pai in ah, thu ngai a pai in, lapgiuh nangawn pen a sui a tawitawi a, a pia, Solomon mipil hi in ah, bek tham lo in ah paunak zong pen i 3000 val bangin ah Solomon in ah paunak phuak hi ci hi. Tua zah dong a, Solomon pen a pil mahmah khat hi in ah, amah in zong pen Pasian Topa a zahtak pen te mah, mate, numei mah phattak hi ci in ah gen hi. In ah Topa zahtak cih tak ciangin ah, Lai Siangtho sungah Paunak lian 9 a neu 10, Topa zahtakna pilna kipatna hi a, mate, siangtho pa theihna in ah thumuhna ahi hi. Paunak lian 10 a neu 17 sung, Topa zahtakna in ah khansauna hi a, migilote hi leh khansi hi ci maw. In ah Topa zahtakna pen i khansauna lah hi. Tua hi tak ciangin ah i pilna kipatna lah hi. In bek tham lo in ah, Paunak lian 3 sungah i et tak ciangin ah zong pen, na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in. Tua hi leh na ansal an tawh kidim ding a, beel dim letin lenggahzu na nei ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Topa zahtak mite tawh bang thupha kipia in ah, Late 128 sungah zong pen Topa zahtak a thu zui mite in ah, Pasian thupha ngah hi ci mawk ahi ve. Tua hi ciang Topa zahtak mite pen, numeite pen kiphat in ah kipahtawi ding a, amau pen Solomon in ah Pasian in ah a manpha numei hi ci in ah na kiciamteh hi. Tun tak ciangin ah, leitung nuntak khuasat zia i khantoh tawh kizui in ah, mate, i neihsa tawh kizui in ah ci ahi zongin ah, puansilh nikten ahi zongin ah, a tuamtuam i kizepna tuamtuamte, makeup ahi zongin, bang ahi zongin, suai ahi zongin, ngun ahi zong, kham ahi zongin ah kizem in ah, a hoih thei thei in ah numeite kizem hi. Ahi zongin ah Paunak lian 21 a neu 2 sung i et tak ciangin ah, na gamtat khempeuh nangmah in man na sak hangin ah Topa in na lungsim tawng a en, a etna phawk in ci na hi mawk hi. Tua ahih manin ah, i hoih ding a thupi mahmah ahi hangin ah Pasian pen lungsim a en Pasian hi mawk ahih manin ah, tuni in ah, a thakin ah i kiphawksak hang. Peter masa a lian 3, a neu 3 panin ah 4 i sim tak ciangin ah, na hoih nadingin phattuamna kizep ahi, na hoih nadingun, mate, a puatham, sorry, a puatham kizepna ahi, sambawlna ahi zongin ah, kham le suang manpha tawh ahi zongin ah kizepna, puan hoih nono silhnate na bulphuh kei unla, Pasian muhna ah a manpha mahmah ahi lungsim puakzia a tul thei lo sunglam hoihna tawh na bulphuh zaw un ci hi. Halleluiah. Paul in ah a na kamvaikhakna sungah hih a puatham kizepna, sambawlna ahi zongin ah, mate, kham le ngun tawh, suang manpha tawh kizepna a tuamtuam te na bulphuh kei zaw unla, a tul thei lo sunglam hoihna, cihnopna lungsim sung, lungsim puakzia a tul thei lo sunglam hoihna tawh, hoihna lamah na na bulphuh zaw un ci-in ah na na hanthawn hi. Tua ahih manin ah, pumpi sungah mihing khat i neih, mihing khempeuh i neih lungsim pumpi kha hi in ah, tua sungah pen Pasian in ah i lungsim puakzia, i lungsim tawng a en Pasian ahih mah bangin ah i lungsim hoih ding pen kisam pha mahmah hi. Tua ahih manin nu hoih i suah theih nading in ah a manpha mahmah numei, ahih kei leh mo hoih, ahih kei leh numei hoih, ahih kei leh Pasian minu i suah theih nadingin ah pen lungsim lam hih a tul thei lo lungsim puakzia tu sung lamah i hoih nadingin ah i bulphuh zaw dingin ah tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam masa ing. Psychologist, စိတ်ပညာရှင် hih lungsim lama pilna nei khat in ah bang na gen hiam cih leh, mihoihte pen gamtat hoihna nam sagih tawh kigenteh thei hi ci. In ah Kawlte in ah လူတော်လူကောင်း ci in ah, လူတော် cih ciangah mipil mihoih ci in ah, bangzah ta na pil na siam zongin ah, na hoih kei leh na pilna na siamnate a mawkna hi ci mawk ahi ve. Maw, tua hi ciangin ah pil mahmah ding in ah, siam mahmah ding in ah, ei lak i lungsim hoih kei in ah, mi innkuan sung siat nading, mi pawlpi khat siat nading, ahi zongin ah mi khua mi lei khat siat nadinga i pilna i zat leh pen i mihing hihna pen a mawkna. Ahih manin ah mihoih i suah ding pen a thupi pen na hi hi in ah, khatna ah tua mihoihte sung panin ah gamtat tawh a kilah theihna nam khat, khatna bang hiam cih leh midangte tungah theihsiamna, midangte tungah hehpih theihna. Mate, Kawlte in ah ကိုယ်ချင်းစာတရား. Mate, ကိုယ်ချင်းစာတရား ရှိရမယ်. Mate, mite i kitangsapna, bang kisam maw ci ahi zongin ah, a lunggulhna ahi zongin ah, a ut bang ut ahi kei leh, cimawh dongtuakte in ah bang kisam cih, tua bangah ကိုယ်ချင်းစာတရား, midangte tungah theihsiamna pen neih ding kisam hi. Na hehpih le theihsiam zong kibang lo maw. In Manglai in ah sympathy le empathy ci in ah, sympathy cih tak ciangin ah hehpih, gentehna bangin ah, i khat innkuan sungah nu le sanggamte hong nusiat tak ciangin ah tua i hehpihna, tua pen sympathy, tua pen thu khat. Tuate empathy cih tak ciangin ah, amau i kitangsapna, mate, tua pen khansapih ding maw, thuakpih ding. Sum le pai kisam le zong sum le pai neih lohna en theihpih ding cih dan, tua dan a khansapih ding hi ci. Tuate nihna ah pen bang hiam cih leh thuman ding. Mate, Kawlte pau leh ရိုးသားဖြောင့်မတ်ရမယ်. En ah mi khem lo ding. Cihnopna thuman ding cih tak ciangin ah mi khem lo ding. Mate, mi khem lo ding, ciampel lo ding. Mi tawh i kiciamsa i hih nak leh, innkuan sung, i ta i naute sung i kiciamsa i hih nak leh pen i ciampel ngei lo ding hi mawk ahi ve. En ah, en hih US ah a khang phadiak i naupangte bang pen, tua pen thupi sak mahmah hi e, naupangte maw. En gentehna bang, zing ciang thai ciangin ah i deih, i tangsam lo gen leng pen amau, i gen bang dan lian ah amau hih pah le uh in ah schedule bawl kul hi se ve. Schedule bawl bang ni bang kha kei zong vai nei ing. Mate, schedule bawl tua a schedule tungtawn a pelh lo a i sepsak ding. Tua pelh lo a i pelhsak leh pen i nu i pate nangawn zong pen amau hong um nawn lo ding hi mawk ahi ve. Tua hi in ah i tate hih US a khangkhiate bang pen tua thupi mahmah in ah en khem bawl in ah, i tate khawng khem bawl in, tua dan in ah i cih dan in ah gamta kei leh pen ei a nu a pate nangawn zong pen amau hong enkhial thei, in ah hong um nawn lo thei, hong muang nawn lo thei, nu le pa nangawn ah zong hong sim nawn lo thei cih zah dong in ah i tate dongah pen ciampel lo ding pen, i thuman ding pen a neu a lian tungah i neih ding pen a thupi mahmah hi in ah, tuate a thumna ah mite deihsakna nei ding. Mate, စေတနာ nei ding. Mite huh nuam ding, panpih nuam ding. Ei a bangah sem ding. Mate, cihnopna, tu-in ah, siapa in ah mai Nipi zon ni nih tak ciangin ah volunteer dingin ah i biakinn ah a huh zo teng ci in ah i pai tak ciangin ah ei a mah ngiat ma sem ding. Mate, Kawlte pau leh မိသားစုစိတ်ဓာတ်, mate, innkuan lungsim nei ngiat a sem ding. Tua mah bangin ah company na i sep tak ciang ahi zongin, sushi sai neite zong, sushi sai helper te a kipan kuakua in ah mi a i sepsak leh zong pen စေတနာ nei ngiat ding, mate, ei a ngiat dan mah a deihsakna tawh i sep ding. Tua zong pen mihoih a kicite lakah khatna mah a khat zong a kihel hi. Tua hi tak ciangin ah midangte zahtak ding, midangte zahtak ding in ah, kampauna, mukpauna ahi zongin ah, kiniamkhiat a zahtak ding, zahtak bawl ding. Gukna ah pen mi mawhna pen ciamteh lo ding, mate, maisak ding ci mawk ahi ve. Mihuai i suah nop leh. En, ei, kei bang bel ka lungsim siangtho ci ni in ah, no bang na ci uh diam thei keng in ah. Lungsim siangthote bel, i bang khat laitak, i heh laitak gen ziau le in tuate kiphawk nawn lo e. En, a iang numei pawlkhat bel, a kei a nu bel hong ci kei se ning in ah. A beisa thu peuhmah pen ciamteh, ei nangawn mangngilh khin mah tawh. A iang amah hong pholak teitei in mawk in ah. Tua pen mi mawhna khat, cinopna, i teekte tungah i zong in ah, i unau sanggamte tungah i zong, tua bangin ah mi mawhna pen i ciamtehteh laiteng pen, tua pen a na hoih het lo in ah, a dam thei lo, meima tawh kibang hi in ah, amah pen a meima a sosak zel, a sosak zel hi in ah, tua pen mawhna, mi tungah mawhna i zong mate, ei mawhna i zong in ah, i Topa, the Lord's Prayer, vantung thungetna bangin ah, mite tung ka mawh hong maisak maw, kote mawh hong maisak in ci a, mi mawhna hong maisak ding. Tua zong a kisam mahmah, forgiveness. Mate, tapidaw i hihna zong pen, i Topa mahmah in ah, ei i mawhnate hong maisak ngiat, hong forgiveness ahih manin ah, ei pen amah tawh, mihoih mipha a suak thei, tapidaw a suak thei ahih mah bangin ah, forgiveness zong pen a kisam mahmah, mihoih i suah theih nadingin ah tua zong a thupi mahmah khat hi. Tua khit tak ciangin ah a sagihna pen mite tungah lungdam thei ding, lungdam ko ding kisam hi. Maw, en ah, cinopna, na themno khat, hong hihsak khat ahi zongin ah, naupang khat ahi zongin ah, a lian khat ahi phial zongin ah, hong hihsak khat peuh pen, aw, lungdam ing ei, ka ta ahi zongin ah, lungdam ing ei pa, lungdam ing ei nu, i cih tangtang ding pen a kisam mahmah hi in ah. Hih lai, Mikang gamten pen a limzat mahmah uh pen thank you hi den ahi ve, thank you. Mate, tu in ah, zi sung hong pai lehang pen, ei tapawl bel, i nu mai-ah kua om hiam ci thei lo. Kong a hong in ah lutsuk ziau lel maw. Ei a Mangkangte pen masa hi napi in a nungate a lut ding deihsak hi ciang a mate, kongkhak hon e. Tua pen ei mi tapawl in ah bangmah lungdam cih la thei lo, lutsuk ziau e, lawmpan kongkhak dik vial ve ci nong hi in ah. Ei a pen tua dong nangawn a thank you i cih ding mah tawh, lungdam koh theih ding pen a thupi mahmah hi in ah, lungdam koh siam ding in Pasian tungah lungdam koh mah bangin ah, i lawm i gualte, innkuan sungah i zongin ah, i siate tungah i zongin ah, lungdam koh tangtang ding, upate tungah i zongin ah, i lungdam koh tangtang ding pen a thupi mahmah ahih manin ah, i psychologist te in ah a na gen, mihoih i suah theih nadingin ah, mite tungah, theihsiamna i zongin ah, thuman nading ahi zongin ah, mi deihsak nading ahi zongin ah, tua hi tak ciangin ah, i khat om lai, mawhpuak la ngam ding maw. Mawhpuak la ngam ding ci, tawin yunai a me. Mate, mawhpuak cih nop ciangin ah, i mite tungah i huh ding, i panpih tak ciang mawhpuak la ngam ding, tawin la ngam ding, sem ngam ding, a kizui, a omsa thukhunte, ahi zongin ah, a ngeinate ahi zongin ah, a omte, a ngeina banga i zuihpih ngam ding, tua zong pen, a thupi mahmah ahih manin ah, tua teng mihoih i suah theih nading, tua danin i lungsim puakzia, bulphuh in ah, mate, a tul thei lo sunglam hoihna na bulphuh a cih mah bangin ah, sunglam i hoihna, hih lungsim hoih tawh, mihing bel unau, nu sung khat nangawn zong pen i lungsim ngaihsut kibang lo hi mah tawh. Pawlkhat a lungtom thei, pawlkhat a lungduai om mah tawh. A kamtam om, pawlkhat ahi om, i thiat om mate. Nu kibang, pa kibang hi napi in kibang lo lai mate. En ah, a tuampi in pawlkhatte ciangin ah, a nu a pa sun lo, nang a kua sun hiam maw kici phial zah dong a mate. Bang lungtom cih khawng, om thei e. En ah, ahi zongin ah, i pianpih pen i pianpih lungsim hi in ah, ahi zongin i lungsim pen kibawltawm thei hi ngei. Halleluiah. I lungsim pen kibawltawm thei, itna zong mate. I nu i pate hong deihsak khat ahi zongin ah, it ding a kilawmte, it lel, it lel, a ki-it thei pah lel ahi ve maw. Lungsim nangawn a kibawltawm thei mate. En ah, tua hi tak ciangin ah la sungah, it lehang a mel a hoih, muda leng a mel a sia, pai nuam leng nai cik hi a, pai nuam kei leng gamlapi hi ci mawk ei maw. Tawm khat, A si nau kai a ni pha kei na. Tua hi mawk ei ve. En. Tua hi cianga kei bang pen ka mel pen a hoih khol lo ang ka lawmnu hong it mahmah hi mawk ei ve. En biakinn sung mah a gei lian bang a tut ding deih hi mawk ei ve maw. Tua pen hong it man na hi mawk ei maw tua. En a, khatvei numei khat le pasal khat kam kinial in ah, ko pasalte pen numei sang hoih zaw hi. A tha zong hoih zaw hi, ci a, numei zong, ko numeite mah hoih zaw hi, ci-in ah kithang nial kei uh tak cianga, tua pen zumkong kitong in ah, tua zumkong pana thukhen mang nu in ah thukhen hi ci. A khen tak ciangin a tawpna numeite in zo hi ci. Bang hiam cih leh pasalte pen Pasian in ah numei a bawl manin pasalte bawl masa ahih manin ah a hampi a a bawl hi. Tua hi ciangah pasalte pen a hampi a om in ah, a iangah numeite pen hoihtak a zun, zun, zun in ah a zun tak a tawpna numeite a hoih hong suah hi in ah, pasal pen, numeite a hoih zaw tham hi. Bang hiam cih leh pasalte pen a hampi a hong bawl uh hi ci. Kei zong pen a hampi a hong kibawl dan hi tuak ei ve maw. Hong kizun nai lo hi tuak i mai khawng pen. Ina numeite bang pen hoih zaw tham mai ve maw. Ina tua hi ciangah ei pasalte khawng pen numeite bang ina meikat khawng muksanza khawng nuh le hang bel dawi a bang ding hi ven. Aina ei numeite hong hun tak ciang hong etlawm peuhmah, hong ithuai mahmah in, bangci dia ngaihbanna zong, Lai Siangtho na a deih loh hanga hong ngaihbang tham mai ve maw. Ina tua hi ina in, tua hi manin ah, kei bang bel Pasian in ah kei pasalte hong bawl masa ciang kei a hampi mah hong bawl ding hi ciang kei ka lungkim lel e. Ina lung, bangci dia lungkiatna ci bang om tuan lo in ah Pasian in hong bawl bangbang in ah a kilungkim hi ziau lel in ah, tua hi manin ah tuni in ah, a tawpna ah, tena cih mah bangin ah i hun hong sehte in ah na deih bangbang in ah, a kisap leh thu hong hilh leh a kisap leh, no tai nong tai cih mah bangin ah tun pen nute hoihna teng hong gengen phot kai ve. Ina hong gengen phot in tun ah pen a tawpna nute i panmun innkuan sung bang hiam cih maw, tua i theih dingin ah tua, Korin masa, Korintu masa a lian 11 a neu 3 sungah mate, tua sungah i sim tak ciangin ah, ahi zongin na theih ding uh ka deih thu in ah, mi khempeuh lutang pen Khrist hi a, numei lutang pen pasal hi a, Khazih lutang pen Pasian ahi hi, Pasian ahihna thu ahi hi, hi mawk hi. Tua ahih manin ah numeite in ah i theih dingah numei lutang pen kua ci ta? Nupite hong gen dih uh a, numei lutang pen pasal ci mawk ei maw? Tua kei gen hi lo ei maw? Lai Siangtho i gen maw? Numei lutang pen pasal hi ci hi. Tua hi tak ciangin ah Korin masa a lian 11 a neu 8 le 5 sungah bang hang hiam cih leh numei tung panin pasal kipiangsak lo a, pasal tung panin numei kipiangsak zaw hi. Numei hangin pasal a kipiangsak hi lo a, pasal hangin ah numei a kipiangsak hi zaw hi, ci mawk ei ve. Ina, ahi zongin ah a tangpi in ah i theih dingah bel mihing khempeuh pen numei sung panah a suak vive mah ei ve maw? Ahi zongin ah, i Pasian in ah a bawl masak pen Adam hi in ah, Pasian in amah lim le mel sun in ah hong bawl hi mawk ei ve, eite i hamphat dan maw? In ahi zongin ah Adam pen amah kia om ding hoih lo ahih manin ah, Piancil a lian 2 a neu 18 sung, "It's not good for a man to be alone. I will make a suitable helper for him," ci in ah, mipa khat kia om ding hoih lo ahih manin ah amah adingin ah a kilawm, a huh ding, a panpih ding khat ka bawl ding hi, ci in ah Adam pen Eve uh hi thi etsak in, tua sungah a pang panin ah a nagu le sathem la in ah tua tawh, Eve bawl in ah, Eve bawl khit tak ciangin Adam kiang a paipih takteh Adam in zong hoihsa mahmah ci mawk, "Aw, ka gu ka tang lah na hi mawk a," ci-in ah ka si ka sal hi mawk ha ci-a, Piancilna sungah a na gen. Mate, Pasian in ah pen numeite pen, mipil Matthew Henry in ah numeite pen lu tung panin ah Pasian in sathem lai-in a bawl leh pen numei in ah pen pasal uk nuam ding hi ci ve maw. Ahih kei leh pasal i khe pana a sal la dingin ah bawl leh pen pasal in numeite pen tuancil nuam kha ding hi ci. Ahi zongin ah hih a pang pana nak uh la a bawl pen tua in ah pen numei le pasal mate i manphatna a kikim cihna hi in ah, ahi zongin ah i numei le pasal i bangci dih ah responsibility, ahih kei leh i mawhpuak, i tavuan, ahih kei leh i role, ahih kei leh i function pen na kibang lo hi. In ah Pasian in ah a lutang ding ngiat a Pasian in ah pasalte a na siam hi ci-in ah tuni-in ah thu masa i phawk dingin ah gen deih hang. PowerPoint om thei lian a guai. I lawmte tuak khin ta le kilawm vaw. Ahi zong hih pan gen ziau ning e mate. Ena hih takah ko nupa man suang limlam sim zezen inah ka tanu Cingcing ka bawlsak leh amau hih bang suangsak inah, khatna, PowerPoint khatna pai ni mate. Inah na pasal midangte zak inah gensia ngei kei in. Na pasal hong hoih muhsak kei a leh nang a vang nei lo na hi zaw hi ci. Hihte zong pen Facebook tungtawn paninah ka na lak tawmtawm ahih maninah, bangci dia, hong na ngaihsak unla. Hebru a lian 13 a neu 4na sungah mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut uh henla, zite pen pasalte tungah cihtakin, pasalte zong a zite tungah citak uh hen. Pasian in a thangtat mite le nu le pa mawhna a gamta mite tungah thu khen ding hi ci maw. Inah i pasalte pen i midangte tungah gensia ngei lo ding, i pahtawi nop kei phial leh zong gensia lo limlim ding. Tua hileh pen i pasalte pen Topa in a hoih lamah a muhsak ding inah, i gensiat leh pen ei nangawn zong pen a hoih lo lamah i pasalte vang nei lo cih thadah ei nangawn zong pen vang a nei lo hong suak ding ahih maninah, tua pen i pasalte peuhmah pen gensia lo ding hi hang ci-inah thu masa gen nuam hang. Tua hi tak cianginah na pasal thupi bawlin, itna nei-in, zahtak siamin, tua hileh midangten zi hoih na hih lam hong thei ding uh hi ci. Colossians lian 3 a neu 18na sungah, zite aw, Khristiante gamtat ding a kilawm ahih mah banginah na pasalte uh thu na mang un. Hih nu le pa vai khawngah thugente a tamzaw in bang gen hiam cihleh, love and respect, mate, love and respect. Pasalte inah i zite pen i pumpi it mah bangin it ngiat ding, mate, it citaka it ding. Tua mah banga numei in zong a pasalte pen zahtak ding ci. In hih gam khawngah i Mikangte bang pen a zite hi zong, a lawm ngaihte hi zong inah a it dan pen ei a tawh kibang lo. Maw, amau pen genna bang vak inah, ahih kei leh a vak ding tak ciangin ahi zong inah a zite mawtaw sungah tut ding nangawn zong pen a kongkhak honsak hi vaw. Kongkhak honsak inah a tutphah khawng nin pian leh tua dana it bawl. Tua zah donga a zite pen it bawl. Ei a ta pawl bel nong zi nop, nong zi nop nang thu hi ci zial, kicihsan lel inah, nong lut mengmeng kici lai ve maw. Nang bang kisa na, kumpi kisa maw. A phai leng pau in a gen ni cin la suk sem ven cin mata. Bang hi lo, bang hi lo hi lo no. Ci dana kigen e. Ei a bel kam khum khol lo. Ei a ngah Mikangte pen kongkhak nangawn zong honsak. En. Tuate khualzin ding tak ciangin a zong tua dan mah mate. Khut kilen bek hi lo, kikawi, kikiss hi liang vaw, mataw. Tua zah dong a mangpha kikhak in, ei a ta pawl bek mi muh ding lau ei ciang I love you cih ding ngawn haksa kiza mahmah maw. Nunga i Sia Kap Tawngte, ya, Pennsylvania, hello, sorry, Pensacola, kum 20 a kum 5 cin anniversary bawlna, tua MC conference a kituak in a, tua munah pen a lawmpa in a, I love you ka cih pen ka kiten cil in a, ka kici uh tu dong a mang hing ci mawk hi. Kum 20 le kum 5 sungah khat vei bek ci hi tawh kei ve. Ai a Mangkangte pen tua ci lo mah tawh. Nisim hun sinah zing tawh nitak tawh sun tawh I love you mah, I love you honey, I love you baby hi dong ei ve. I love you baby khawng cih tak ciangah a naupang a simmawh dan na hi het lo mah tawh. Pawlkhat nupa kum 20, 30 a kihalte nangawn zong pen a zite a pasalte baby mah na ci uh e. Cihnopna itna lahna hi mawk ei ve. Nau ngek zah donga baby tawh a kibang lianga kong it hi a ci hi mawk in a, in khum ngaungau e maw. In mailamah tua bangah a zang thei Topan thupha hong piaksak ta hen o. In a, I love you honey, I love you baby ci ei zong maw. In a, tua ciangah ki-it ding mate, tuate kizahtak bawl ding. Tua hi tak ciangin ah na pasal na zahtakna a omzia tawh laksiam in, gamtatna le omzia khawlzia in nupa kikal thupi mahmah lungnopna piangsak hi ci. Efesa lian 5 neu 22, 23. Mate, zite aw, Topa thu na man mah bangun ah na pasalte uh thu ah na mang un. Bang hiam cih leh, ci le sa, bang hiam cih leh Khrist pen ama pumpi ahi pawlpi a honkhia pa ahi a, pawlpi tungah ukna thu a nei mah bangin ah pasal in zong a zi tungah ukna thu nei ta hen. Hi mawk ei ve. Tua pen zong kei cih loh maw. En ah Lai Siangtho kammal cih hi in ah, en, tena cih mah bangin ah pasal pen lutang dinga hong kibawl hi in ah, Pasian in ah Eva a bawl in ah pen, mate, nang pen pasal a uk ding, a makai ding, a siasi ding, a saila dinga ka bawl hi ci lo ei ve maw tawh. A huh ding, a panpih ding hi mawk ei ve. Tua hi tak ciangah numeite i nasep pen i pasalte huh ding, panpih ding, huh siam ding, panpih siam ding, zahtak bawl ding, thupi bawl ding cih pen numei nasep hi mawk in ah, tua pen Pasian deih ahi mah bangin ah, tua bangah i sep leh pen i pate mah, i pasalte mah hong thupi hen la, mate, hong hoih leh ei zong a hoih hi pah, mate, i pasalte, Sarah in ah a pasal Abraham bang pen, mate, bangci a to aw ci in ah a na sam in ah, a to, to a a sap tak ciangin ah amah pen a tonu hong suak e maw. En, tua dan a a siasi dinga i siasi tak ciangin ah innkuan sung ahi lo lo piang thei e ve. Ai na, en ah, Eden huan ah zong Pasian in ah i nuam a sa dinga mihing hong bawl hi napi in, tua pen Eva in ah Satan khemsa hong thuak in ah, a pasal dong kha lo e maw. Hih ka na thei diam, lawm, ai kei leh ngaihno, Adam aw, ci in ah na na dong lo. In amah thu tawh khensat ziau in ah ne suk ziau lel ai ve maw. Tua zong pen khelhna masa pen zong numeite mah na hi zel in ah. In tua mah banga i Sarah zong pen Abraham tungah Pasian in ah kamciam no tapa na nei ding uh hi. Mate, hih leitungah senelte zong vantunga i aksite mah bangin ah na suan a khak om ding hi ci napi in Sarah kisiasisak in a nasem nu tawh ta neih dinga sawl hi mawk ei maw. Tua pana Ishmael piang tuni ciang dong pen hih Middle East ah tuni ciang dong gal kineihna pen tua Ishmael suan le khak le Isaac, Israel suan le khak teng tuni ciang dong mah gal a kinei hi in ah. Innkuan sung i siasi tak ciangin ah, Pasian kamciamsa, thuciamsate awlmawh lo a i tak ciangin ah, ahi lo lo pen hong piang na hi mawk ahih manin ah, pasalte pen i masak ding le pasalte ukna i um ding pen a thupi mahmah hi. En, ei bel tuna a kuakua Jesu i san khit zawh tak ciang hih hun lui sunga teng khempeuh a beimang hi inah, tunah hun thak sungah Jesu tawh Pasian kammal tawh pen tuni inah eite a kitheihsa mah hong suak khit ta ahih manin ah, pasal pen i lutang mah ahi, a nei ngiat nute hi dingin ah kong lamen a, Topan tua dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Paunak lian 5 a neu 17 sungah zong pen na zi pen nangmah ading bek hi a, midangte tawh neihkhop ding hi lo hi. Mate, na pasal thanemna midangte tawh tehkak ngei kei in. Nang ading Pasian hong piak hi a, nang tawh kituak ding a Pasian hong gelsak ahi hi. Hi mawk ei ve. Tua hi tak ciangin ah i pasalte haina om phial le zong, hoih lohna om phial le zong, a thanemnate, mate, midang tawh tehkak het lo inah, i tehkak tak ciangin ah i pasalte nangawn zong khasia thei inah, tua tungtawn inah zong pen innkuan sung buaina zong a tawm a tam om thei hi. Ahih manin ah midang tawh i tehkak lo a, ei tawh kituak ding a Pasian hong piak, Pasian hong gelsak hi ci inah i phawk ding inah gen nuam hang. Tua hi tak ciangin ah hih pen seminar khat bang la leng a kila zo ding dan inah hong nawhpai simsim pian ning inah. Tua hi tak ciangin ah a gukna ah, mite lakah na pasal tawngtawng hawmthawh se kei in. Nang adingin ah a gim a tawl a thuak pen ahih lam phawk tawntung in ci mah. Kolose a lian 4 a neu 6na sungah, kam na pau uh ciangin mi zaknop, mi ngaihnop dingin ah na pau un. Tua hileh na kihopih uh mite khempeuh adingin ah phattuamna a nei kampau na hi ding uh hi ci. Khatvei tak ciangin ah i zite khawng inah ei hong it luat man hiam, ahih kei leh bangci dia hong lawmta bawl hiam, a tate gual dongah hong no thei, mate, hong paupih thei hi mawk e. Inah tua bang khawng tak ciangin ah a kilawmna mun om inah, a kilawm lohna mun zong om inah, inn sung khawng bel phamawh lo ci-in, ei mi zak dingin, mi muh dingin ah, mate, i pasalte khawng tai pian, ahih kei leh i pasalte khawng tawngtawng pian, ahih kei leh kikhop sung khawng a i pasalte khawng tua ci ve, tua ci kei ve cih khawng pen i hih leh pen i nung i mai-a ten, om uh ten lamdang sa dingin ah, tua zong pen a na hoih lo khat ahih manin ah, gamtatna, kampauna i pasalte hoih taka i dop ding zong kisam hi. Tua hi tak ciangin ah na pasal tawh pum khat, lungsim khat hi den un. Mate, neih tuam om lo, a hun zui inah a kisam bangbang kineih, kitheihsiamna neih tuak ding ahi hi ci. Mate, inah tua zong innkuan sungah kisam mahmah inah, sum khawng pen nupa kikalah i neih tuam tak ciangin ah, in America bel bill khawng i Mikangte bangin bel i bangci dia, bill piak bang khen kei maw, aw, inn bill nang pia ding, ahih kei leh mei bill nang tua ci dan inah khen bawl uh inah. Ei hang, ei mi numei pawlkhat leuleu pen nang pasal i na khen nang piak ding hi ci thei mawk hi maw tua. Tua tak ciangah bel pasalte bel vaisah mahmah zel e. Tua hi tak ciangin ah neih tuam om tuan, pasal in zong a muh leh, muhna neih leh, numei zong muhna neih leh, i muhna tungtawn a gawm khawm a, mate, ban khat pan ahi phial zongin ah i piak khop ding pen a thupi mahmah hi inah, neihsa khawng tuam om lo, neih tuam om lo a, mate, na khat a kisam bangbang a i theihsiam ding pen a thupi mahmah hi ci inah tuni inah, Thuhilhna lian 9 neu 9 sung ahi zongin ah, Mate 19 neu 6 sungah zong ahi zongin ah, mu thei hi hang. Tua na pasal tungah thusim gen ngam loh nei kei in, nupa kikalah thuselsim a om loh manin ah kimuanna, thuselsim a om manin ah kimuanna hong khangsak semsem hi ding hi ci maw. En tua zong thupi mahmah hi inah, tua ciang khat ah na pasal tha pia inla, awkhum kamkhum tawh hopih den in. A lungnuam in ah khan hong sau tuam ding hi, hi mawk ei maw. I pasalte pen lungnuamsak ding, inah company nasem, i pasalte company nasem ahih leh zong, mate, hong ciah tak ciangin ah, aw, nang hong ciah ta maw ci dingin, a handbag hong dawn dingin ah, i kamkhum tawh hopih in ah, tua ciang a gilkial an pia in ah, tua bangin ah, i pasalte hopih siam in ah hi lehang, i pasalte a tawldam tuam ding bek tham lo, a khan zong hong sau tuam ding hi ci. Tua hi tak ciangin ah, thusia, thu hoih lo, khasiatna na neih ciangin ah na pasial, na pasal ninkholhna in zang kha ken. Pasalte pen lungsim natna in, pasalte lungsim natna in pumpi uh zawngkhalsak thei hi ci maw. Ina, numei pilte in ah bang ci ta, Paunak a lian 14 a neu 1 sung, numei pilte innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi ci. Tua ahih manin ah, numei pilte i hih nak leh pen innsung nuntakna khangsak, pungsak, mate, innsung ki-itna, bangkua sungah ki-it kilemna, u le nau sungah kipumkhatna khangsak semsem in ah, numei a haite i leh a innkuan sung, ta le mo kikal ahi zongin ah, teek le mo kikal ahi zongin ah, i u le nau sung nangawn ah susia thei ahih manin ah, numeite in ah thusia, lasia peuhmah a pasal kiangah tun lo a, mate, a pasalte lungsim nat nadingin ah, a piansak loh nadingin ah, a pumpi uh na na zawngkhalsak kei un ci-in ah, gen in ah, Paunak a lian 14 a neu 1 sung, tua zong mangngilh kei ni. Tua hi tak ciangin na pasal teekin tum bangin a vuai ciangin ah na itna kiamsak ngei kei in. A ithuai, a ngaih bangin ngaihsun tawntung in. A hatna, a hoihna le a hih theihna khempeuh piakhia inla, nang le na tate adingin na sem, na sem ahi hi ci maw. Paunak a lian 5 a neu 19 sungah a ithuai, a ngaih bangin ngaihsun tawntung inla, a ithuai a ngaih bangin a ngaihsun tawntung inla, amah ngaihbanna tawh lungdamin amah hong itna tawh lungkim in. Na pasal na it bangin ah na teeknu, na teekpa le na sanggam naizom teng zahtak siam in. Mi khempeuh in amah vawh nam khaici mah a vawh ding hi. Tua zong gengen kul lo ci ni. Tua hi tak ciangin ah, na pasal pen leitungah na nuntak laiteng ama ading bekin ah hi den in, midangte piak sawm ken, tua hileh mawhna in bangmah hong ci lo ding hi. Na hih theih lohna, na hih zawh lohna om ciangin ah na pasal tungah hangsan takin ah pulak ngam in. Tua na genna hangin ah na pasal in na cin lohnate hong huh in ah hong theikhia ding hi. Efesa a lian 5 a neu 30, 33 sungah, tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah hih thu hangin pasal in a nu le pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, amau tegel khat a suak ding uh hi. Mate, kipumkhat ding, kicin lohna tawh kitheisiam ding, cinopna Pasian in Adam a bawl cih leh ah, ama nak uh pan ah, a sa pan a bawl ahih manin ah, mate, na khempeuh, a lungsim khempeuh a pasal tawh zaza kipumpiak ding cihnopna hi in ah, tua pen, ei Zomite in bel, ei zat leuleu bel, zi numeite in ah a nu a pa nusia pasal beel hi veng maw. Ahi zong Lai Siangtho sungah bel, pasalte in ah a nu a pa nusia in ah a zi tawh kigawm a, a zi a beel ding hi na ci. Tua pen lungsim kipumkhat nading a gennopna hi in ah, tua khit teh na pasal pen leitungah na nuntak laiteng pen bangzah na hi ta. 15na, ci ni in ah, na pasal tawh hun nuam zang khawm inla, Pasian kammal sim in ah thu ngen khawm zel un. Midikte thungetna in vangliatna lian tampi sem zo hi ci. Tua ahih manin ah, zingsang thunget hi zong, nitak thunget hi zong, nupa thunget khop pen a thupi mahmah hi in ah, nupa kilungtuak in ah, ei mite pauna nupa kilungtuak khua khat in zo lo, khua khat kilungtuak khua kua in zo lo cih mah bangin, nupa kilungtuak in ah thu ngen khawm leh pen khat kia thunget sangin ah muibun zaw hi. Halleluiah. Innkuan sung i tate makaihzia ahi zongin ah, i pawlpi a ding ahi zongin ah, nupa kilungtuak thu nget khop leh tua in ah pen, Thungetna in vanglian in ah, midik thungetna pen Pasian in ah hong sang hi. Ahih theih leh na pasal tawh kino zel in, ciamnuih khawng genkhawm zelzel un. Maitaina in ah lungnuamsak a, lungkhamna in ah maigumsak hi ci maw. In ah ciamnuih bawl zel ding, kino zel ding. Hin ko bang bel, ko nupa tu laitak tua ka inn leina thak bawl ko gel ta peuhmah e maw. Ta peuhmah ka hih ciang uh ah ko gel pen sun tawh zan tawh nitak tawh ci ni in ah, en ka kinohpih ding la ko gel bek hi mawk ahih ciang kino zel e. In a hiang ki-eh vet lo hi se. Ki-eh vet lo. I cih deih bangbang kicih ziahziah lel ci dan hi in ah, en Eden huan sungah Adam le Eva bangah kihawl hi lial in ah, a hiang bel tua hun lai dan ah tangvawl bel hi sam lo maw. Nop citaka omkhawm in ah kino zel ci bang dan hi. In ah tua pen nuam mahmah hi se ve. In tua hi tak ciangin ah na pasal kiangah, u aw, thupi lua teh, nang na om ciangin ah ka lungnuam, cici lel in, na pasal inn sungah nuam hong sa ding a, a innkuan nuam na suak ding hi ci maw. I pasalte, u aw, bangzah ta hai ta leh, zawng ta leh, mate, i pasal pen i thupi bawl ding kisam. Nangmah nong vaksa hi, ci a, pasalte pen i thupi bawl ding kisam e maw. In ah, a hiang numei pawlkhat pen tua ci lo, tua ci lo in ah, inn ngakngak numei khat nangawn zong pawlkhat numeite in pen kong vaksa hi ci thei mawk e maw. Nang kong vaksa hi ci in ah, a hiang pawlkhatte a bangci bang tong vak ni a ci leh, kumpi huhna tawh e ci. Food stamp tawh kong vaksa hi cihna mun mah a tuamtuam om thei in ah, en, tua bang khong pen i mawk cih lo ding. Mate, i pasal pen nang om ciang ka lungnuam ci a, i pasal pen thupi bawl ding, thupi lua teh, mate, tua i pasal pen tua bangah u zaw bawl in ah ultungsak leng pen na pasal inn sungah hong nuamsa ding in ah, innkuan nuam na suak ding hi. An huan meh bawl na siam kei zongin ah, na pasal tungah nang bang duh, ahih kei leh bangci bawl leng limsa na hiam ci dong tangtang in. A lim kei phial zong na pasal lungkimna in ah a gilvah lel hi ci hi mawk ahi ve. In ko bang, ya, ka nu bang pen bel amah inn sungah, amah inn sungah thunei pen hi mai ve. A diakdiak pen amah pen an huan bu sungah thunei mahmah hi mawk in ah, in amah huansa, amah zi pai teng duh ta leh, duh ta kei leh nek kul hi mawk in mah tawh. Tua hi tak ciang a, khatvei tak ciang ve, bang duh na hiam, bang bawl na hiam ci hong gen tak ciang i lungnuam mahmah e maw. Aw, kei duh, lawmnu'n hong theisiam ve kici in ah. In amah bang bel, a thupina bel ka lawmnu pen, ko, kei a pasal ahi zongin ah, naupangte ahi zongin ah, pen sangkah dingte ahi zongin ah, nasem kuan dingte ahi zongin ah, pen a lunch box ding pen nitak a, zan a, hoih taka bawl sitset in ah, zingete sawt na koih lian in ah, a hiang Lai Siangtho sunga dana, Paunak sung 11 sunga i sim dana bel, zingsang bel na na tho baih tuan lo e. Ahi hang, i nek ding, i dawn ding kitatsak lo, aman zingete sawt omsak, dimsak zihziah hi se ve. A tau in pen ci mahmah i leuleu maw. Tua dan zong thupi mahmah hi. In ah, zingsang a tho zo lo numei khong i om khak leh zong maw, tua dan na bawl leu cin pasalte lungkim veve hi maw. In ah, tua bangin ah, a lim theithei, mate, hong bawlsak hi in ah, in. Ahi zongin ah, Lai Siangtho sungah pen, nute pate aw, mate, i na tate uh ahi zongin ah, i heh nading bawl kei unla, Pasian deihna kituakin ta in hilh unla, vak un ci ven maw. Tua dan a pasalten zong pen i zite i vak kul e, ahi na. En, ei pen innkuan sungah, kha sungah, kha pa i mah bangin innkuan sungah support pi pen ei mah na hi ding hi na. En, tua in ah zite pen i tate bek hi lo, i zite nangawn i vak ding ei tavuan hi na. Kei bang bel tavuan ka cih le ka cih lo, ka zi na in lel vo. Mate, vak zo mahmah kai mawk ve. Halleluiah. Mate, en Sia Mang Pu tawh kituat leng bel, kei bel ta zaw kai ve maw. Ken bel ka zi vak zo zaw kai ciang a, gol zaw thau zaw i maw i ciang maw. I zite zong i vak ding mawk hi ve, ei ta uh in mataw. I zite zong vak ding, i ta ding, i vak ding pen pasalte ta uh in. Hi mawk ahih tak ciangin ah, tua ahih manin ah, i tua danin ah, i zite in zong tua bang hi peuh leh i duh bangbang. Mate, zite lungkimsak in ah, zite vak zo, keimah bangin ah zite vak zo leng. Halleluiah. In ah, amau zong lungdam in ah, ei zong i duh bangbang. Topa in ah, zite tungtawn in ah mehlim nono kina kha ding hi. Na pasal, na tate, na innkuan le na vai khempeuh Pasian ap tawntung in, mate, amah muangin aman hong sem ding hi, mate, Paunak a lian 37 a neu 5, Paunak a lian 22 a neu 6 sungah zong mu ni in ah, tua khit tak ciangin ah, a tawpna ah kong gen nop in ah, Lai Siangtho sungah pen a tamzaw in ah numei, pasalte in ah numeite zahtak bawl ding. Pasalte in ah numeite, mate, it citaka it ding ci ahi ve. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho mun khat in ah ka lungsim hong sukha in ah, hiah, a om ngei mengmeng lo khat hi in ah, hih pen bang hiam cih leh, pasalte aw, na zite uh zahtak bawl un. Hi lian ahi ve maw? Peter masa a lian 3 a neu 7 sungah, tua mah bangin pasalte aw, note sangin na zite uh a thahat lo zaw deuh ahihna thu na phawk un. Note mah bangin ah Pasian piak nuntakna a ngahte ahi uh mah banin, ahi uh manin na zite uh zahtak bawl un, ci mawk ahi ve. En pen, zite in pasalte zahtak bawl ding bekbek a en tuat, tuat, tuat kha e, tua bekbek a lala kha e. Ahi zong hih mun san lian ah pen, mate, pasalte in ah na zite uh zahtak bawl un. Tua hileh na thungetna uh bangmah in ah hong nawngkaisak lo ding hi, ci lai ve. Tua hi tak ciangin i zite pen hamphatna khat ah it ding bek tham lo, zahtak bawl ding hi lai mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ka lai pasalte zahtak bawl ding cih tak ciang tawm khat pau nawn kei ve hangin. I zite zong ve zahtak bawl ding kisam maw. En, tua ahih manin ah amau ve ei sanga a thahat lo zaw, a thanem zaw ahih manin ah, en, eng, kei a nu bel, kei sang bel hat zaw ahi ve maw. A hiang pen zahtak bawl ding va kisam veve dan ahi ve maw. Pasian kammal ah. Tua ahih manin ah, na zite uh zahtak bawl un. I zahtak ding. Cihnopna itna lak ding. Mate, itna i lak theihna leh, Pasian hehpihna in ah hong lungmuangsak a, hong lungkimsak a, itna in ah hong kalsuansak hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah itna i neih tak ciangin ah, itna lahna in ah pasalte zong i zite pen zahtak i bawl siam ding. Tuni in ah, tua teng a gen hi ni in ah, tua ahih manin tuni in ah nute ni ahih mah bangin ah, Topa in ah a nop theithei, den tak ciangin ah zong, nek le dawn ahi zongin ah, inn ah ahi zong i nute thu kingetsak in ah, thupha dawh in ah, letsong tampipi pia in ah, tu i sang zong, a nu in ah zong pen, i Portland pan a, naute khaikhai zongin ah, Dores panin ah pak a tuamtuam tawh, nek theih tuamtuam tawh, Mother's Day ci-in ah present na puak e. In ah sawl sawl kul lo, surprise sak in ah a nu bang a lungkim mahmah in. In ah Facebook bang post khin ta hiam a thei keng in ah maw, a sawl lo in post kha in cin. In ah a lungdamna a lahna mate, aw ka tat nute in hong it hi ci-in ah gamlapi pan a om i tate in ah itna la in ah pak khawng nute Happy Mother's Day ci-in ah i kipuakna, tuate pen nute i pahtawina ahih mah bangin nute pen innkuan sungah a thupi pen, pawlpi sungah zong a thupi pen, mate, minam sungah, gam sungah nute, nuhoihte mah om tak ciang i gam sung mah cidam in ah khangto in, i pawlpi zong cidam in khangto in, innkuan sung zong cidam in ah, lawhcinna i ngah bangin ah tuni in ah a thakin ah i nute zong, hoihtakin ah a panmun uh, a dinmun uh, Pasian bawlna mun uh theisiamin, nute